Tini khai ang norok sini tibrasa kitchen channel Tini sing kaisa ang bwthwi higena di niko bwthwi sali rok tongo jagao ngtai bini logi omsimi ke thogya ambagai angoro nong phunukano ang thai tam tu phaika bazar thango bazar thange ko tui higya o jagao nor nugi mannai niko bubo kisa tui higya ngtai niko bukha kisa tui higya eke tini norok nai tongdi tai songmani step by ke songnai norok nai tongdi sini tibrasa kitchen no eke norok bo sini tini muini pot ngai wak bwthwi bai tai o jaga bo sing tiar khai tongo godok ni bagai oro sing tam item rekhanai nei di kangrong thepung buslei amo theng buslei 12 maise buphangni bthai ke kumunok mano gaboni buslei gabke sobai alu obongke kham kasikam. Okay, friends, song nadi wag ni omo sali iko nadi kolok ma orang tahu tiar khai tongo bubuk khai ko nadi bubuk rabai khai ko bubuk rai khai ke nor nunu khana screen bai ang kisa mane camera bai ke saljak dokha ambo ke nor na kardi iko ang mono tiar khai tong tabu Ko naji rabai khang tabu ontak suya koi tiar khain mayo obo simina songnai bwthwi tongo biko sama nai lagi nai blei bwthwi oh my yo sali chulu gnang blase sali oh bapre bap oh ma bin ba system ko mama tongo no gana gini tong nai rok sini ui tong khe mui na phai di mui oke ang kaisa no saramu sungma khe obono chini video no sasa ki tong khe norok subscribe khai di like khai di te share khai di ko chini chali rabai khe tabo raina tong kho rabai ti nong ka Bai ba tongsa nutini abo songmani khub excited bo onek sana mane songnani mujung jao sana mujung jao bo angka to sai yam dilo no mane sai mi eta
Kai khaini nang bo kisa se songbai ke bahai no nai na. Cini godok goi tongkha. Ko wow bahai Norok gangwla alu akran obonang thogrui songnai te mungsa. Okay, sini pot samui ko godok munkha godok no seng dengnai tabuk godok tongkha friends song sabo tanani thogjak sadi norok bo sungno comment khainai tini ni godok hingangkai oro item hingangkai tangrong alu tepung buslei moso hinggatai khangpa sikam tam kasim mising sajama muya muya kasim mising te ekdom pura muya ma khaka to oro muya rekete bo first class khamung pura mane mili sukamung khapi sukamung tabuk sini godok ready kha oke norono bebak somoi mani yagulo nong potsa ke tese phunuk kirwana oke oro sini hasingu mui box samani obo bo ready nongui tongo turuk norok tongdi singbai soya kare oke om khate potsa mukhe gangwla alu akran tomato ruini butui oro naidi tauk sing kare box sawini oro moso pias gete berama ruinya sing bukha tabuk mui khwlai tongo naikha kai kisa skip khayawai najak di hake se sengte bo motivation manai norok ni videos norok sini videos na hamjagi nai tongo ni sing wan suk nai hake sengte bo norok ni bisango katal norok thini sing tui phainai recipe katal ba hai chuk tokha tinu mui thok suk nai ka kai tum tawo ready khai tongoi ko kare box rekha tum to khachela le ke tawo mosla khwlai ka tunor no obo joto phunugui malia mosla angka tungo jago moso kiching risung jira obo joto rubai kha gai friends norok wansumi to khana sabo song to khana ne tini ani friend phaijak ani bondu phaijak bono som rakha ko pa ga thai ko pom sidli ko roi Okay, friends, tahu ko sali chikler kai ko. Tahu, kali tapi nyanyi ada sebelah ko. Tahu kalau berka. Kalau kemudian yang ada di sini sekitar nabo. Dia satu. Okay, friends, tahu sini wak bwthwi renani jorangkha sini abo munkha tahu sung wak bwthwi risine. Asa kuno kothinya bele kothok. Tini songmani thogyake songnani dus tini ya borobo
Jadi tabuk sini mui kutubui tong ha. Nongno proses sekenaro na friends ong norok obono jepro butir kan kai kolimang tong di tamni kai hamsra bithanai se amagai norok kolimang tong di kolte ke bo rak sama heng thanai norok duma biki dai sini duma biki hai ngai ai afrung kai mun khani semandi kai omai ke no tabuk bono seng kolimang matong jadi ko friends so munan ingka ready ngai to kha bonong kai kolmang matong actually kai hengkai friends song tabuk norna kaisa ke mui phunukane oro hengkai tabuk sini mui mungkha sini bwthwi nadi ko hengkai tei norno kaisa ke posa ke phunukane oro hengkai sini mai box sajak mai bo mungkha ready kha tabuk chana simisi baki hengkai oro ke godok hengkai tai kaisa mui hengkai kai gangwla alu tai tomato butui or tam tong na legi na oro hangkai mosdeng. Okay friends song tinin bagi asung nang sinai norok bai sung kagla sinai tinin video so tai next video sung hani malalai piwanai tai norok bo saksori kam kurung tondi tai norok bo mohai kono songoi chalai di kothok kai hangkai sung norok no sung taibo kotal videos bai sung phaipinai norok sungbai mohken tongdi tai support khai tongdi like khai di comment khai di share khai di tai sini videos no hamjak tong ha taibo norok ni bisingo gobang ke share khai di hambai jotono no.